Alhamdulillah. Ini salah satu resep batuk pilek, terutama lagi pilek-pilek badan nggak enak ya, greges ya, itu bisa teman-teman gunakan resep ini ya. Atau juga pas lagi badan agak-agak meriang ya, kurang nyaman juga, mungkin agak sedikit dingin gitu, itu juga bisa. Bahan bakunya cuman nah, Bu sekalian, jadi mudah ya, mudah. Termasuk misalkan resep batuk, pilek gitu ya, atau mungkin lagi badannya greges-greges gak enak. Ya. Itu andalan saya salah satunya adalah ini, Kang Zikri ya. Siap. Ini hanya lagi-lagi tanda kutip tuh bahasanya tuh hanya gitu kan. Tapi efeknya luar biasa gitu kan. Ini jahe ya. Iya. Jahe lalu kita seduh dengan air panas. Jahe, air panas seperti ini. Kemudian ditambahkan sedikit dengan jeruk nipis ya, jeruk nipis seperti ini. Dan tentunya jangan lupakan garam ya, kita kasih garam sedikit saja, ya, seujungan saja. Lalu Anda, Bapak Ibu sekalian, berikan madu ya. Nah, biasanya kalau saya post ini di sosmed saya, di IG saya, yang ditanyakan bukan resepnya. Beli tempat madunya di mana? Masya Allah. Oh ya, jahe. Ya, ada jeruk nipis, jahe, jeruk nipis, garam sejumput ya. Tambahkan lagi dengan sedikit madu. Nah, biar bisa langsung diminum Kang Zikri, kita tambahkan air langsung saja. Oh ya, supaya belum panas ya. Ini salah satu resep batuk pilek, terutama lagi pilek-pilek badan nggak enak ya, greges ya, itu bisa teman-teman gunakan resep ini ya. Atau juga pas lagi badan agak-agak meriang ya, kurang nyaman juga, mungkin agak sedikit dingin gitu, itu juga bisa. Bahan bakunya cuman sama juga, kita bisa pakai jahe seperti ini Bapak Ibu ya. Jadi ini kombinasinya bisa jadi puluhan bahkan ratusan ya. Ini ada jahe dan serai ya. Dan kalau pakai serai saja sebenarnya sudah sangat cukup juga. Ini juga salah satu yang bisa kita pakai kalau pas lagi badan agak-agak dingin ya, rasa agak dingin gitu. Kemudian juga batuknya batuk-batuk yang sifatnya batuk berdahak ya, bisa pakai jahe sama serai. Jahe sama serai. Nggak perlu ditambah lagi apa-apa? Boleh. Oh, itu tambahan lain, madu segala macam silakan saja. Tapi ini bahan utamanya ya, nanti Bapak Ibu bisa praktekkan di rumah. Jeruk nipis ini sebenarnya bukan hanya cuma sekedar habis ya. Jadi jeruk nipis itu juga salah satu yang membuat rasa pada katakanlah minuman ini tuh bisa terasa lebih lebih seger ya, lebih segar. Nggak kalah sama minuman kemasan. Karena nggak kalah, justru malah ini jauh nggak bisa dibandingkan dengan minuman kemasan. Ya, itu udah beda kelas. Itu salah satu resepnya ya. Jadi juga pas lagi ya, batuk pilek atau mungkin badannya agak-agak dingin gimana gitu. Ini ke badan langsung ada anget dok? Iya. Kenapa? Karena memang tadi saya cerita tadi, kalau kita memasukkan dalam herbal yang kita konsumsi, peminuman tadi itu, Kang Zikri, ya, madu dan garam, itu dia cepat sekali menyerapnya. Bahkan kunyit saja, misalkan yang kita bicara kunyit ya, ini kunyit seperti ini, ada cara yang lebih efektif lagi untuk membuat dia bisa lebih gampang diserap, yaitu dengan menggunakan lada hitam. Jadi lada hitamnya sedikit saja. Lalu ini juga ada dalam buku resep itu. Jadi kita bisa mendapatkan kunyit ini atau manfaat dari kunyit ini berkali-kali lipat gitu kan, dengan adanya lada hitam di sini. Nggak perlu digeprek dulu dok? Ya apanya? Lada hitamnya sih sebaiknya digeprek, ini kan karena nggak ada yang bubuk lebih bagus. Sedikit saja. Biasanya mungkin 7 butir saja atau berapa gitu cukup. Jadi ini subhanallah ya, resep-resep begini Bapak sekalian. Dengan zikir ya. Ini subhanallah ya. Kalau boleh saya katakan, ini bisa menyelamatkan banyak orang. Menyelamatkan, khususnya dalam bidang atau penyakit gitu kan. Karena saya boleh katakan Bapak sekalian, sekali lagi kita berlimpah dengan bahan-bahan seperti ini. Ya. Cuman seringnya kita belum tahu atau nggak tahu atau kurang tahu atau nggak mau tahu gitu kan. Bahwa sebenarnya obatnya itu ada di sini.